איז די פרשה הייבט זיך אן אז ויהי חיי שרה, שרה אמנו איז אוועק, אונז ווייסן מיר, רשי איז שוין מסביר, אז אברהם און יצחק זענען צוריק געקומען פון די עקידה, און און זיי טרעפן אז שרה אמנו לעבט שוין נישט, און ס'איז דא א ס'איז דא א מדרש אביסל אנדערש ווי רשי ברענגט, א מדרש תנחומא פרשת אחרי, און די מדרש זאגט אז יצחק אבינו, אברהם און יצחק קומען אהיים פון די עקידה, און זיי זעען שרה, איז שרה פרעגט פאר יצחק, יונגעלע יצחק ווי ביסטו געווען? זאגט ער, אה, טאטי האט מיך גענומען און מ'איז געגאנגען מ'האט געקראכן די בארג און ס'איז געווען א וואלקן און ס'איז געווען א מזבח מיט א מעסער מיט א פייער און ס'איז געווען א מלאך און די מלאך די לעצטע מינוט און הער דאס, זאגט שרה, איי ברא דאלופתא, זון פון א א נעבעך א צוקלאפטע פרוי, אז דו ביסט ממש כמעט געווען א האר אוועק פון טויט, און פון פחד איז זי אוועק. נישט קיין גרויסע נפקא מינה, סתם דאס שאקלט אביסל אויף די זאך, ווייל זאכן וואס זענען מיר צוגעוואוינט צו הערן זייט אונז זעמיר קליינע קינדער טראכט מען נישט איבער. אבער למעשה אונז דארף מען איבערטראכטן די גאנצע מעשה פון די עקידה, ווייל די וועג ווי אזוי אונז perceive ן די מעשה פון די עקידה איז אז למעשה everyone lived happily ever after. די עקידה בעצם איז א מעשה צווישן אברהם מיט יצחק מיט די אייבערשטער, דאס איז די מעשה. און סוף כל סוף אברהם און יצחק זענען ביידע עומד בנסיון, און וישב אברהם בבאר שבע, they lived happily ever after, ס'איז נישט אמת אבער. עס דארף מען כאפן אז דא געווען א victim, איז דא געווען א victim אין די עקידה. sorry מיין, סוף כל סוף אברהם אברהם און יצחק זענען אלע גוט, אבער בעומק, אברהם האט געשחט'ן, שרה אמנו איז נקרב געווארן אויף די מזבח פון די עקידה, און מען טראכט נישט וועגן דעם, ס'עקזיסט נישט אין אונזער, זי איז נישט געווען דארט ביי די נסיון, און זי איז נישט נאכדעם, און מען געדענקט עס כל לנו, עקידה של אברהם, עקד את יצחק בנו, בנו יצחק, מען רעדט פון אברהם, מען רעדט פון יצחק, איינער האט אמאל גערעדט פון שרה? מען ווייסט ניטאמאל אז זי איז געווען דא בכלל אין דער פרשה, און סוף כל סוף איז זי די איינציגסטע וואס האט געצאלט א פרייז. און נישט נאר דעם, זי איז די איינציגסטע וואס וואלט געצאלט די פרייז אפילו ווען עקידה וואלט יא געשען. טראכט אריין ווען עקידה געשעט יא, וואס וואלט געווען? אברהם סוף כל סוף האט געטון דא די גרעסטע זאך אין די וועלט, ער האט מקריב געווען זיין זון. יצחק איז דאך א קרבן עולה להשם. די איינציגסטע וואס גייט דא בלייבן סוף כל סוף אן גארנישט איז שרה אמנו, ווייל שרה אמנו האט נישט גארנישט. אברהם האט קינדער ווי ישמעאל, קטורה, האט האט קינדער פון אלע זייטן. שרה אמנו איז ultimately, און מען רעדט נישט, מען רעדט נישט וועגן איר, מען רעדט נישט מיט איר, מען inform ט איר נישט, און ultimately איז זי די ultimate sacrifice. פארוואס טראכט מען און און יעצט מען דארף טראכטן למעשה פארוואס האט שרה טאקע נישט געקענט לעבן מיט דעם? אברהם און און יצחק קענען לעבן, ס'איז נישט פרחה נשמתן ווען מען שטייט דא מיט די מעסער, פארוואס קען שרה נישט? און די אמת איז ווייל אסאך מאל ווען א מענטש האט א גרויסע נסיון, די אייבערשטער זאל אפהיטן, אבער ווען א מענטש האט א גרויסע נסיון, א מענטש גייט אדורך עפעס, איז דא עפעס אין דעם מענטש, די איזה כנגדו וואס די נסיון איז מעורר אין א מענטש און דאס געבט אים כח צו fight ן. ווען א מענטש, ווען א חלק פון די נסיון, ס'סאונדט אביסל counter intuitive, אבער א חלק פון די נסיון, די heroism, די גבורה וואס ס'פאדערט פון א מענטש, די fight וואס ס'פאדערט פון א מענטש, די עצם fight גיבט פאר די מענטש כח צו fight ן. און וועגן דעם אסאך מאל די מענטשן וואס האבן נישט די original נסיון, די מענטשן וואס האבן נישט נעבעך לא עלינו די זאך וואס מען רעדט פון, האבן האבן אין א certain sense א harder time than די מענטש וואס מאכט מיט די נסיון אליין, ווייל ער האט ער fight נישט, right? איז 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 collateral damage צו א צווייטנס demise, לאמיר זאגן. און וועגן דעם איז אסאך מאל ס'איז אסאך שווערער. שרה אמנו דא שטייט אינדערויסן, זי איז נישט אברהם, זי דארף נישט מקריב זיין, זי איז נישט יצחק, זי דארף נישט דאס, און ממילא מיט וואס איז. און מען טראכט אריין דאס איז נישט נאר די מעשה פון שרה. דאס איז די מעשה פון שרה אמנו'ס אייניקלעך לדורות. די מעשה פון פון יעדע, אונז האמיר אזויפיל גרויסע ריזיגע עקידות, אונז האמיר אזויפיל גרויסע מענטשן, גרויסע חיבורים, גרויסע צדיקים, גרויסע ספרים, יא די קצות יעדער איינער ווייסט האט געשריבן זיין חיבור אונטער די דאכענע אזוי זאל זיין געווען אזוי ארעם אז אז די טינט זאל זיך נישט freeze ן, right? אבער סוף כל סוף אין יענע הויז האט געוואוינט זיין ווייב, און זי האט נישט געשריבן קיין קצות, און זי איז סתם געבליבן דארטן געפרוירן פאר קעלט, און זי האט נישט פארשטאנען קיין קצות, מען דארף דאס פארשטיין, און און דאס איז א sacrifice וואס ultimately זי האט, זי האט אפילו נישט די קצות צו ווייזן פאר דעם, מען רעדט נישט פון איר, מען טראכט נישט פון איר, זי איז erased פון אונזערע memory, און ס'איז נישט נאר א ענין וועגן appreciation, ס'איז א destiny פון האלב פון כלל, פון שרה אמנו. so ס'דא, ליובאוויטשער רבי זאגט א מורא'דיגע ווארט. איך מיין ס'קען געבן כלים פשוט צו פארשטיין וואס מ'דארף דא טון. יעצט מען sugar coat נישט, פשוט מ'דארף פארשטיין דא פון וואס מ'רעדט. so רש"י זאגט אז נאכדעם אז ר' יצחק האט האט אריינגעברענגט דעם רבקה אהלה שרה אמו, וינחם יצחק אחר, ער האט זיך מנחם געווען נאך זיין מאמע, ויאהבה, און וינחם יצחק אחר שרה אמו. זאגט רש"י וואס הייסט אהלה שרה אמו? אז ס'איז געווען די ברכה פון די פון די וואלקן מיט די מיט די חלה, מיט די לעכט, און דאס איז אלץ אוועק געגאנגען, ווען רבקה איז צוריק געקומען איז עס איז אלץ צוריק געקומען, און דאס איז ממש אהלה שרה אמו, אז זי האט בעצם געווארן שרה אמו, זי האט איבערגענומען די פלאץ פון שרה אמו. זאגט ליובאוויטשער רבי א מורא'דיגע קשיא, און בעצם ס'איז נישט זיין קשיא, ער לערנט אפ אז דאס האט געבאדערט, וואס הייסט וינחם יצחק, יצחק ביסט אן adult, כ'מיין ס'איז דא י"ב חודש, האסט געענדיגט, פארוואס פארוואס וויינט נאך יצחק, פארוואס קען ער זיך נישט בארואיגן? זאגט ליובאוויטשער רבי אז יצחק מאכט אזא חשבון, וואס איז די ענן? די ענן איז דא וועגן טהרת המשפחה, פיין, נישט דא דא קיין טהרת המשפחה, שרה לעבט נישט, נישט דא דא גארנישט, פיין. די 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 עיסה איז נישט דא דא ווייל קענסט דיך פארשטעלן שרה האט געמאכט די חלה, יעצט מאכט איך ווייס ווער א שפחה האט געמאכט די חלה, איז פיין, נישט דא קיין ברכה אין די עיסה. אבער די לעכט האט דאך אברהם אבינו געצינדן, אברהם אבינו מחויב צו צינדן לעכט יעדע שבת, איז ווי ווי די ברכה אין די לעכט געגאנגען? יצחק אבינו זעט אזוי, לעצטע וואך האט די מאמע געצינדן און געווען, עס געברענט משבת לשבת, יעצט אז אברהם אבינו צינדט די לעכט איז נישט עפעס א קטלא קניא, איז אברהם אבינו אליין, אברהם אבינו צינדט א לעכט, פינף שעה שפעטער לעשט זיך אויס די לעכט, וואס איז יעצט געשען? און דאס האט געבאדערט פאר יצחק, עס האט געבאדערט פאר יצחק יעדע שבת, יעדע שבת און פרייטאג צו נאכט, ווען די לעכט האט זיך אויסגעלעשן האט האט שרה אמנו געפעלט, ס'איז געווען דא א ריזיגע vacuum און יצחק האט נישט געקענט פארשטיין וואס איז דא געשען, וואס איז wrong מיט אברהם אבינו. ברענגט ער אריין רבקה, און ער זעט בום! רבקה אמנו קומט אריין און אלעס קומט צוריק, ווי magic, ס'קומט צוריק, וואס איז געשען? הוברר הדבר למפרע אז דא דא צוויי דינים. אז פשט איז אזוי, ס'איז דא אברהם אבינו, אברהם אבינו איז ויקרא בשם השם קל עולם, אל תקרא ויקרא אלא ויקריא זאגן חזל. דאס מיינט אז ער ער איז די ultimate אב המון גוים, ער קען אייננעמען די וועלט, ער קען פארשפרייטן דעת השם, דרך השם לעשות צדקה ומשפט ממש אויף די גאנצע וועלט. ער האט השפעה אויף יעדעם איינעם, ער נעמט אחריות אויף גאנץ סדום, ער נעמט אחריות אויף יעדעם איינעם. דאס איז אברהם אבינו, די outreach, די ויקרא, אל תקרא ויקרא אלא ויקריא. אבער דאס איז אלץ פון די קרקע אויף ארויף, די infrastructure אבער, די די אין די micro, אין די קליינע אידישע געצעלט, דא אינדערהיים מחנך זיין די קינדער, די אריינברענגען א לעכטיגקייט, אריינברענגען א שכינה, אריינברענגען די אור השם אין די אידישע געצעלט, דאס קען אברהם אבינו, אברהם אבינו איז נישט ביכולת דאס צו טון, אברהם אבינו האט ענדערש אריינברענגען די אור השם ביי יענעם אינדערהיים, ביי יעדע אידישע נשמה אין די גאנצע וועלט, אבער נישט ביי אים אינדערהיים. דאס איז די כח פון א קליינע דריי יעריגע מיידעלע וואס אברהם אבינו קען נישט טון. די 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 עבודה פון שרה אמנו, די עבודה פון די אידישע מאמע און די אידישע טאכטער איז בעצם infrastructure. יעצט infrastructure איז נישטא קיין shiny lights. infrastructure, די מענטשן וואס בויען די bridges און די roads קיינער קוקט זיי נישט אן, די Picassos מיט די מענטשן וואס בויען art, די גרויסע שיינע buildings דאס זעט מען, אבער די infrastructure, infrastructure דאס דאס appreciate קיינער נישט. און אין הכי נמי, ס'איז טאקע נישט appreciated, ס'איז thankless און מ'appreciate עס נישט. אבער די גאנצע זאך איז אנגעליינט אויף די infrastructure, די גאנצע זאך לעבט אויף די infrastructure. און דאס, און און דאס האט אברהם אבינו, דאס האט יצחק, וינחם יצחק אחר שרה אמו, דאס האט ער פארשטאנען נאכדעם וואס רבקה אמנו האט געבענטשט די לעכט. און אונז זאל מען, אונז דארף מען דאס אויך פארשטיין. אונז דארף מען דאס דאס פארשטיין אז סוף כל סוף ווען אונז גיימער און אונז נעמען איבער די וועלט, איז איז די די המשך פון כלל ישראל, די המשך פון אונזער שטוב, די אידישקייט אין אונזער שטוב, דאס איז כל, דאס איז, דאס איז די עקידה נאר געקענט געשען, אברהם און יצחק זענען נאר געווען אין א פלאץ צו מאכן די עקידה, בעצם ווייל שרה אמנו איז אוועק.